Sirkeli suyla gargara ve sirkeli suyun içilmesi, sirke yani probiyotik çok önemli. Bütün viral enfeksiyonlarda probiyotik yapı bozulur. Virüslerin vücuttan uzaklaştırabilmesi için probiyotiğe ihtiyaç vardır. Dolayısıyla mutlak surette probiyotik almak gerekir. Yani sirkeli su, turşu, ev yoğurdu bol tüketmek gerekir. Bütün viral enfeksiyonlarda, sadece öksürükte değil. Öksürük için bir gargara hazırlayabilirsiniz çocuklarınıza. Tıbbi ada çayı, Salvia officinalis'i bir büyük bardak sıcak suyun içine, kaynar olmayacak 70-80 derecelik sıcak suyun içine yaklaşık 3 yemek kaşığı, yani böyle dolu dolu koyacaksınız bol miktarda. Biraz kaya tuzu, 2 çimdik kaya tuzu içine atın lütfen. Bir limonu kabuklarıyla birlikte, suyunu sıkıp kabuklarıyla birlikte atın. Ağzını kapatın bardağın, soğuyana kadar bekletin. Sonra süzün ve bu süzdüğünüz su sizin için yine bir gargaradır. Bunun içine biraz da böyle 1-2 tatlı kaşığı da sirke, elma sirkesi koyduğunuz zaman muazzam bir gargara olacak.